Lôn tuan cerita saboh peristiwa nyang kenyataan jih dikheun, nyoe kon riwayat, tetapi adalah nyoe kejadian nyang lôn tuan saksikan nangko. Nyang dapat tamaklumi, nyoe artinya peue kon nangko. Satu saat, lôn tuan neumé lé almarhum Abu Ilot Teukun nangko. Abu Sulaiman nangko. Droeneuh nyan tamaklumi salah sidroe daripada ulama Allah nyang saleh nangko. Neumé neujak ziarah, neujak kunjong almarhum Abu di Krueng Kalé, neujak Abu neujak kunjong gurée. Maka aneuëk-aneuëk nyang na bak watée nyan, soe-soe nyang na pakat jak, lakée jak bak Abu. Abu mé kamoe meujak kalon Abu Krueng Kalé kiban. Neujak. Neuba. Simalam dom Abu neujak bak gurée, kamoe insya Allah meurumpok, sikalon meupat jaroe kana. Hana taturi, ubena rayeuk beliau nangko. Teungoh beungoh neutanyong lé Abu, "Pajan neuwoe Teungku Lhok?" Ulok Teukun makna jih. "Pajan neuwoe?" Teungoh beungoh Abu, meunyoe na idin Allah Taala beuna doa Abu, poh padit, poh 8 beungoh nangko. Ngon geudapui nangko, kon ngon moto, mantong jak geudapui nangko. Sebelum thon 65 nangko. Neujaweueb lé almarhum, "Bék neuwoe Teungku Lhok geutapui poh 8, nyan geutapui gob." Habéh lé kheun. Pajan cit lôn gisa Abu, geutapui poh 11 nyan. Geutanyoe ka awai ka tasiap-siap dari poh 8 keu poh 11, hék bak tapreh. Tunu geutanyoe neumé nangko. Pakon bahasa Abu hana tamuphom bunoe. Bahasa Abu Krueng Kalé hana muphom nyoe nangko. Tapi almarhum Abu Hidayat Ilot Teukun that muphom nangko. Muphom nangko. Hana woe poh 8, woe poh 11. Lewat, ka lewat Padang Tiji keunoe nangko. Geutapui nyang jak poh 8 rhot nangko, geureubong meusaboh rhot luwah keudeh nangko. Neukheun lé Abu nangko, nan teupeu geutapui gob bunoe, nyan geutapui gob nangko. Nyan kuyueb. Droeneuh nyan lagée-lagée neupeugah, "Bék neuwoe geutapui poh 8 rhot," hana peugah banyoe nangko. Tapi neukheun, "Bék neuwoe geutapui poh 8, nyan geutapui gob nangko." Nyan phon bahasa Abu. Geutanyoe hana muphom, tapi almarhum Abu Hidayat Ilot Teukun muphom. Nan teupeu geutapui gob neupeugah lé Abu bunoe beungoh, na nyan geutapui gob nangko. Jadi jih meututoe Abu muphom. Seucara bak geutanyoe neupeugah lé Abu, Abu geutapui gob. Ah, keuh tapike mungkin karena geutapui nyan rombongan ipo itu nyang. Kon geutanyoe mandum hana jeuet umum. Nyan nyang ék muphom bak geutanyoe nangko. Tapi meunyoe kheun geutapui gob, droeneuh nyoe pih muphom. Nyang bahwa kon geutapui awai-awai geutapui rombongan. Hana jeuet ngui. Nyoe geuyueb. Nyan kira-kira taneuk kheun peue meucéh Saidina Ali, nyan pat bika tadeungoe. Nyoe kon cerita kon lôn tuan deungoe riwayat. Lôn tuan turut serta nangko. Inilah kira-kira bahasa yang terjadi. Dua nangko, yang merupakan cerita, lôn tuan hana ikut sertakan, tapi adalah masmuk daripada lisan-lisan gurée. Neuziarah lé almarhum Abu Ilot Teukun, Abu Krueng Kalé, neuziarah bak almarhum Abu Labu Haji. Golom lagée neujak jinoe nyoe, bebas na jalan, pihak ié rakét lé likot krueng meudua lé Abon. Neutanyong lé Abu Krueng Kalé, "Lôn tuan jak lakée idin, Abu, lôn jak gisa Wan Aceh Kutaraja nangko." Ah, meudeh bék Abu woe uroe nyoe lé nangko. Pakon cit, Abu dam dua malam teuk. Bah lôn woe. Adak jeuet bék Abu woe nangko. Ah, kanan. Neuwoe cit Abu Krueng Kalé, troh keunoe payah gisa keudeh lom. Hana jeuet jak ié rakét ngop nangko. Peunoh ié ngon rakét, hai teuk rakét payah jak nangko. Peue neujak beureuek? Leubeh Abu Labu Haji ngon lôn nangko. Nah, ikalak ilom nangko. Kheun Abu Krueng Kalé, leubeh droeneuh jih ngon lôn nangko. Artinya droeneuh jih deuh neu-eu nyang buat, ié kreueh, lôn tuan hana deuh nan nangko. Ya, nyang model.